Makanya kalau yang datang ke puskesmas biasanya wajib pakai masker. Itu kenapa? Karena yang datang pasti orang yang berobat, yang sakit, atau yang mendampingi diwajibkan pakai masker supaya tidak menularkan dan tidak tertular. Begitu. Jadi kalau misalkan kayak kita lagi batuk, ini etikanya. Pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Tutup pakai tisu atau sapu tangan. Kalau misalkan tidak ada tisu, kita boleh pakai lengan bagian dalam kayak begini. Kenapa di sini? Karena di sini paling minimal atau paling kecil kemungkinan untuk kita bersentuhan dengan orang. Kalau kita pakai tangan, kita langsung cuci tangan. Cuci tangan pakai sabun di air mengalir. Karena kenapa? Tangannya kita ini bisa bersentuhan dengan yang di dalam ini dipakai. Jadi tambah dari gejalanya. Gejala utama dari TBC itu adalah batuk, video lagi. Batuk dari 2 minggu. Kasih lagi dari 14. Itu gejala utama. Yang kedua ada namanya gejala tambahan. Gejala tambahan itu adalah ada penurunan berat badan dan paling sangat itu adalah penurunan berat badan. Yang kedua adalah tidak enak makan makanan. Selanjutnya demam. Sering-sering demam itu yang kalau sudah parah itu menimbulkan sesak nafas. Jadi kalau ada gejala-gejala seperti ini, sudah berobat ke dokter, sudah berobat ke bidan, tidak sembuh, ada penurunan berat badan, sampai sebulan dan 6 bulan. Itu ada gejala yang paling parah itu biasanya kalau yang terlambat diobati tanpa terdeteksi dengan pemeriksaan darah itu sampai tambahan tidak terdeteksi dengan pemeriksaan pemeriksaan ronsen. Jadi caranya juga hanya TBC itu adalah menggunakan masker gitu ya. Jadi gunakanlah masker jika kita berada di tempat kerumunan. Jadi kita